Kumai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 105, splikashon. Konfiansa ta algu importante paso ora bo tin konfiansa bo por tin un bon relashon ku un persona i kosnan ta kana. Nos por tin konfiansa den Dios ku lo nunka e lo laga hende na kaya. Nos por tin konfiansa den Dios paso nos por tin un relashon stabil i íntimo kuné. Dios lo no laga nos na kaya i nunka Dios lo no laga nos kai. E ta protehá i guia nos. Dios ta hustu i lo mustra nos kiko hasi den tur situashon. Alabansa ta e akshon pa Dios por ser poné riba tur kos. Alabansa ta e akshon pa Dios por move i aktua den nos fabor i pa nos. Dios ta riba tur kos, pasobra E ta Kreador. El a krea tur kos, shelu, tera i naturalesa, pues universo, animal i humanidat ta di Dios. Nos no por pone konfiansa den un hende òf den un kos trahá. Tur hende ku ta traha algu no ta un dios. P'esei e salmo aki ta siña nos ku den Dios so bo por pone bo konfiansa, i hende ta imitá e karakter di Dios. P'esei bo por konfia un hende ku ta trata na imitá Dios pasobra bo sa ku e ta den orashon konstantemente, e ke sigui Dios su mandamentunan, su perseptonan, e ke ta íntimo ku Dios i e ke sigui Señor su manera di ta. Un dia lo e bin faya, pero no rabia kunele, djis pordon'é i resa p'e, paso e tambe ta hende e ta. Yud'é p'e sigui imitá e karakter di Dios i no kibr'é den esaki. Si Dios ta amor, p'e por ta amoroso. Si Dios ta fiel, p'e por ta fiel i praktiká loyalidat i fieldat. Si Dios ta konfiabel, p'e tambe por biba konfiansa i e virtut di un hende konfiabel. Den momentonan aki mi ta puntra bo pa bo skibi dies karaktereigenschap ku Dios tin. Anto wak ken rònt di bo bo ta mira ku e virtutnan aki. I abo mes, bo ta bezig ta imitá Dios su karakter? Kiko ta algu ku bo por traha riba dje fo'i awe? Skibi esaki, anto have fun with the journey.